Mae wedi bod yn ddiwrnod arbennig yma yng Nghaerfyrddin heddiw I ddathlu 200 mlynedd ers i'r sefydliad yma cael ei chreu yn Llambed. Mae wedi bod yn hynod I fod yn rhan o'r Gorymdaith ac I fod yn rhan o'r Gwasanaeth. Dwi'n fach dros ben I fod yma I ddathlu'r achlysur a dwi'n gobeithio bydd 200 mlynedd o'n blaenau ni lle fydd y Brifysgol yn rhoi'r cyfraniad ychwanegol yna i'r gymdeithas ni wedi gweld yn y gorffennol. Mae'n braf iawn gael y cyfle I fod yma ar y campws y Brifysgol. Cyfle ni ddathlu heddiw, dathlu 200 mlwyddiant, sefydlu Brifysgol Cymru y Drindod Dewi Sant. Ond wrth gwrs, da ni hefyd yn cofio cyfraniad penodol y campws hwn, yr hen goleg y Drindod. A nath ddatblygu wedyn yn y man I fod yn goleg Brifysgol y Drindod. Ond heddiw, edrych yn ôl, ond hefyd edrych ymlaen ar gyfer y fory.